Po čemu bi volio da te pamte na zemlji? Imamo jako malo vremena na ovoj planeti. Želiš postati ono za što si rođen. Zato ne troši svoje vrijeme na gluposti. Što ja to radim? Posveti svoje dragocjene sate onome što će ostvariti pravoga tebe. Strastvenog tebe. Koji će pridonijeti nečemu što je važno za ovaj svijet. Iduće godine Imam svirku! Stari, stvarno trebam šišanje. Možeš me ubaciti? Oho, oprosti! Oho! Oh. od tvoraca Izvrnuto obrnuto, Ma što? Nebesa Bob! i Koko i Velika tajna. Reci, po čemu želiš da tebe pamte? Pa valjda po ovom kaubojskom plesu? Ma daj. Duša uskoro u kinima.